النار، أما بعد. Manga langgung kakasi mulia ha agama Islam, yari na isab kitaniyu piyaabut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa adlaw, sarayaw-rayaw adlaw, adlaw miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, adlaw hitindug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in adlaw kiyamat, adlaw haylaya sibi'-sibi' sin kamusliman, adlaw pagtitipun-tipun sin kamusliman ha kahaba' hangkapitu, adlaw salaggu'-laggu' hikmat. Mayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpapanjari adlaw Jumaat, adlaw pagpatumtum piyatumtumi ha antara' sin manga sila bariman. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Pagpatumtum kaw ya Muhammad, sabunnal tuud in pagpatumtum makarihil mumpaat ha manga sila bariman. In patumtum natu' ha adlaw ini, amuna in kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha hadis niya, أكثروا الذكر من هادم اللذات. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pataura niyu in pagtumtum sin manglulubu sin kasaddapan dunya. Manglulubu sin pag-enjoy-enjoy mu di ha dunya. Mayta' di' manglulubu? Ha waktu in ikaw yaun nagkukug-kuyag iban sin pamilya mu. Ha waktu in ikaw yaun nagkukug-kuyag iban sin kabagayan mu. Ha waktu in ikaw yaun nag-enjoy-enjoy ha dunya. Bigla' na sadja di' magpak kaymu in manglulubu sin kasaddapan dunya, amuna in kamatay. Palanggungan ha agama Islam, in kamatay ini way buli rapat. Dumatung pa tiyap-tiyap manusiya'. Damikkiyan in kamatay ini di' mu katakasan. Bang dumatung in ajal mu, minsan pa kaw timapuk pa sipuk batu. Minsan pa kaw timapuk pa kuta' mahugut, surun da kaw sin kamatay. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Pamunga kanila, ya Muhammad, bunnal tuud in kamatay paguyan nila. Di' nila kapaguyan in kamatay, malaingkan hipagbak nila in kamatay. Di' katakasan in kamatay. Hangkan na awn hambuuk usug, hawla hin, timakas dayn ha kamatay. Sumagawa' piyagbak niya ra, iyurul siya sin kamatay. Tiyatagaran siya sin kamatay. Ha waktu in Sulaiman alayhi salatu wassalam, piyatawag niya in manga nakura'. Karna' awn pagmiting-mitingan nila. Awn pagtipun-tipun nila. Hambuuk dayn ha manga nakahadir, nakura'. Hambuuk usug dayn ha Hind. Manjari in hambuuk usug yaun duun ha hadarat sin Sulaiman alayhi salatu wassalam. Aha duun man siya ha hadarat sin Sulaiman alayhi salatu wassalam, ha pagtipun-tipunan nila, kiyabantangan niya sin pangatud niya in hambuuk usug. Imaatud kaniya atud mangi'. Atud mauk-uk kaniya. Na inu-inu in tau yaun dayn ha Hind. Sambil nakasubu siya kan Sulaiman. Ya Sulaiman, hisiyu in usug yaun? Kaina pa imaatud kāku'. Sarta' mangi' in pangatud kāku'. Laung sin Sulaiman, amuna sa awn laung niya in pagbasa haun malakul maut. Magtatangsu' nyawa. Miyuga' in hambuuk usug ini. In agi niya kan Sulaiman, "Ya Sulaiman, daaka in gabun, hipahatud madtu aku pa hula' Hind. Hipahatud mu aku pa hula' Hind." In Sulaiman alayhi salatu wassalam, dihilan siya sin Allahu Ta'ala kawasa di ha dunya. Sambil gabun hangin kapagmilikan niya. Diyaak niya in gabun, piyapahatud in hambuuk usug ini madtu pa hula' Hind. Pagdatung sin hambuuk usug ini harap madtu pa hula' Hind, tiyatagaran siya sin usug amu in imaatud kaniya ha pagtipun-tipunan iban hi Sulaiman. Tiyangsuan siya nyawa sin malakul maut. Palanggungan ha agama Islam, in hambuuk usug ini timakas dayn ha kamatay. Sumagawa', biyabak siya sin kamatay. Di' mu katakasan in kamatay, langgung ha agama Islam. Way buli rapat in kitaniyu katan datungan sin kamatay. Amu pa kan in biya' katu' ordinary ra tau. Ordinary tau ra. Minsan in kanabihan, mataas in darajat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyangsuan da nyawa sin malakul maut. Nabi Daud alayhi salatu wassalam, وروي أن ملك الموت دخل على نبي داود فقال: من أنت؟ Kiyabayta' in malakul maut dimatung madtu pa Nabi Daud alayhi salatu wassalam. In Nabi Daud, hambuuk siya nabi sin Allah, magdarawa ha kawman, kiyakilahan niya in tau kawman, kiyaingatan niya in da'wahan niya. Kita' ba ini kaw man kaw tau Mariki', kiyaingatan mu katan in tau, in yaun laung niya Block 1, Block 2. Kiyaingatan mu in yaun laa siya hi kuwan, pamilya hi kuwan. In Nabi Daud, kiyaingatan niya katan in tau ha kawman, hambuuk siya magdarawa ha kawman niya. Sumagawa' hambuuk adlaw, nainu-inu siya. Dimatung kaniya in hambuuk usug di' niya kakilahan. Sarta' in hambuuk usug yaun makainu-inu. Parahal in tau kawman kakilahan niya. Sa' in hambuuk usug yaun di' niya kakilahan. Nakayan in Nabi Daud, "من أنت؟" Hisiyu kaw, laung niya. Laung sin hambuuk usug yaun, "أنا من لا يخاف الملوك ولا يمتنع من القصور ولا يقبل الرشا." In agi sin hambuuk usug yaun, aku na sa ini, laung niya, in wayruun kabugaan ha nakura'. Minsan pa tuwan hisiyu nakura', di' aku mabuga'. ولا يمتنع من القصور. Iban wayruun makapagang kāku'. Minsan pa siya in bay niya basi'. Minsan pa in bay niya iyaad sin basi'. Iyaad simintu, hambuuk kuta' mahugut. Hambuuk astana' mahugut. Dayahan. Iban bodyguard niya. In tanda' sin daya niya, wayruun makaus-us sumud mawn pa astana' niya, bat malaingkan in katan yadtu lumabay ha security guard niya. Lumabay ha bodyguard niya. Sumagawa' laung sin hambuuk usug ini, ولا يمتنع من القصور. Wayruun makapagang kāku', minsan pa in bay mu mahugut. Minsan pa in bay mu iyaad mahugut, surun ta ra kaw pa lawm, tangsuan ku in nyawa mu. ولا يقبل من الرشا. Aku na sa ini in di' magtayma' alta'. Minsan pa biya' diin in alta', in taud sin alta' mu. Minsan pa tiyukbalan mu sin bulawan. Di ha dunya, bang in ikaw bunuun sin tau, patayun sin tau, manjari mu dihilan sin, manjari mu bagsakan, ayaw mu aku pataya, kawa in 100,000 ini. Di' niya kaw patayun. Sumagawa' in usug yaun, لا يقبل من الرشا. Di' magtayma' alta' minsan pa pila milyun in biyagsak mu kaniya supaya kaw di' tangsuan nyawa. Tangsuan niya ra kaw nyawa. Kiyaingatan sin Nabi Daud, in usug yaun amuna in pagbahasahun malakul maut. In agi niya pa usug yaun, فإذا أنت ملك الموت. Bang kaw, laung niya, ikaw na in pagbahasahun malakul maut, mayta' isab wayruun mu aku piyapagsaddiya? Mayta' isab wayruun mu aku biyaytaan? Ha supaya aku makapagsaddiya. Ha supaya aku makahinang ibadat. Laung sin usug yaun, يا داود، أين فلان قريبك؟ أين فلان جارك؟ Laung hi Daud alayhis salam, قد ماتوا. In sila miyatay na katan. Laung sin malakul maut, يا داود، أليس لك هؤلاء عبرة لتستعد؟ Bukun ka in manga paupang tungud mu yadtu, in manga kalaulasihan mu, In pangdaig bay mu yadtu na sila nawapat, yadtu na sila miyatay. Bukun ka in yadtu pamintangan in ikaw mabiya' da kanila? La ilaha illallah. Bang in Nabi sin Allahu Ta'ala, tiyangsuan sin malakul maut, biyariin na in ikaw iban sin aku. Hangkan na in manga sila nakauna, in manga bariman nakauna, madaran nila pagtumtumun in kamatay, madaran nila da isab pagpatumtum ha manusiya' in kamatay. Karna' amun ini in makasayu pangatayan, bang kaw makatumtum sin kamatay. Hi Uwais Al-Qarni, dayng ha manga tabi'in, hambuuk adlaw nagkhutba siya ha Kufa. Iyutbaan niya in manusiya', piyatumtuman niya sin kamatay. Unu in agi niya ha manga manusiya' ahlu Kufa? توسدوا الموت إذا نمتم واجعلوه نصب أعينكم إذا قمتم. Laung hi Uwais Al-Qarni, in agi niya ahlu Kufa, يا أهل كوفة, hinanga niyu biya' sapantun huwan in kamatay bang kamu matug. Hinanga niyu biya' sapantun huwan, hipaghuwan in kamatay bang kamu matug. Biya' ini manga sila nakauna, magpatumtum sin kamatay. Sa' in kitaniyu, bang makatug na mawn kumulang na pa huwan, malawa' na kitaniyu ha sayu. Di' na minsan makatumtum sin kamatay. Minsan in babasahun di' makabasa sung matug. Pagkarungugan mu pila na sadja in natug sin dum. Karungugan mu, إنا لله وإنا إليه راجعون. Wala' nakabati' sin maynaat. Nawapat. Manga annal kitaniyu manga langgung ha agama Islam. Pangannalun natu', subay madaran natu' pagtumtumun in manglulubu sin kasaddapan di ha dunya. Amuna in kamatay. وقال اللبيدي: رأيت أبا إسحاق في حياته يخرج ورقة يقرأها دائما. فلما مات نظرت في الورقة فإذا مكتوب فيها: أحسن عملك فقد دنا أجلك. أحسن عملك فقد دنا أجلك. Biya' ini manga sila nakauna. Patumtuman nila in ginhawa-baran nila sin kamatay. Ha supaya sila makapagsaddiya. Kita' ku laung niya Abu Ishaq ha kabuhi' niya. Madaran niya pagkuutun in katas-katas ha lawm bulsa niya. يقرأها دائما. In siyusulat ha lawm sin katas-katas hipagguwa' niya yaun, madaran niya pagbasahun. Ha waktu man laung niya miyatay Abu Ishaq, kita' ku in katas-katas amu in madaran niya pagbasahun bang unu in nakasulat duun. فإذا مكتوب فيها, pagsakalituan in nakasulat duun ha katas-katas yaun, amu in madaran niya pagbasahun ha kabuhi' niya, unu in nakasulat dayn duun, patumtum niya pa ginhawa-baran niya, أحسن عملك فقد دنا أجلك. Parayawa in amal mu, simuuk na in kamatay mu. Parayawa in pag-ibadat mu, simuuk na in ajal mu. Biya' ini manga sila nakauna. Di' na tumagad sin patumtuman sin pagkahi nila. Mismu baran nila, piyapatumtuman nila siyusulat ha katas-katas. Palanggungan ha agama Islam, ayaw kita malupa sin kamatay. Karna' in kamatay ini dumagpak kaymu. Karna' in kamatay ini way pagpiyun. Sibu' da maas, bata', usug, babai. Bang dumatung in kamatay mu, saruun-duun ini kaw mapatay. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.